tikulandireni pano patiyankhule na Ambuye. Lero ndi pa 5 January limene lili Lachinai, ndi pa 5 January 2023, ndipo mawu athu oyamba kuchokera mu kalata yoyamba ya Yohane mutu 3 ndime ya 11 kulekeza 21. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Efelo Lino kuchokera ku St. Martin de Porres Parish mu diocese ya Dedza. Pa utenga wabwino ukuchokera mu utenga woyera monga adalembera Yohane mutu 1 ndime ya 43 mpaka 51. Amene akutiwerengera mtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Niwagaba, a director Alunta Television. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Yohane oyera. 1 Yohane mutu 3 ndime 11 kulekeza 21. Utenga umene mudamva kuyambira pachiyambi ndi wakuti tizikondana. Tisakhale ngati Kaini amene anali wake wa woyipa uja, ndipo adapha m'bale wake. Chomuphera chinali chiyani? Chifukwa zochita zake zinali zoyipa, koma za m'bale wake zinali zolungama. Motero musamadabwe abale. Anthu odalira zapansi pano akamadana nanu. Ife tikudziwa kuti muimfa tidatulukamo nkulowamo m'moyo, popeza kuti timakonda anzathu. Munthu amene sakonda nzake akali mu imfa. Aliyense wodana ndi nzake ndi wopha anthu, ndipo mukudziwa kuti aliyense wopha anthu alibe moyo wosatha mu mtima mwake. Tazindikira chikondi tsopano pakuona kuti Khristu adapereka moyo wake chifukwa cha ife. Choncho ifenso tiyenera kupereka moyo wathu chifukwa cha abale athu. Koma munthu akakhala ndi chuma ndipo aona nzake ali wosowa, iye nkumawumira mtima namumana. Kodi chikondi cha Mulungu chingakhalemo bwanji mu mtima mwake? Ananu, chikondi chathu chisamangokhala cha nkhambakamwa chabe, koma chizioneka pa zochita zathu. Apo tidzadziwa kuti tili pa choona, ndipo tidzakhala okhazika mtima pamaso pa Mulungu nthawi zonse. Inu okondedwa, ngati mtima wathu siutitsutsa, titha kuyima mopanda mantha pamaso pa Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mtenga wabwino monga adalembera Yohane woyera. Yohane mutu 1 ndime ya 43 kulekeza 51. Mmawa mwake Yesu adaganiza zopita ku Galileya. Adapeza Filipo namuwuza kuti unditsate. Filipo anali wa kumuzi wa Betsaida, kwawonso kwa Andreya ndi Petro. Filipo adakapeza Natanaeli namuwuza kuti tampeza uja amene Mose adalemba za iye m'buku la Malamulo, uja aneneninso adalemba za iye, ndi Yesu mwana wa Yosefe wa ku Nazareti. Koma Natanaeli adamfunsa kuti kodi ku Nazareti nkuchokera kanthu kabwino? Filipo adati tiye ukazionere weka. Pamene Yesu adaona Natanaeli akubwera potero adati mwamuona atu Mwisraeli weniweni wopanda chinyengo. Natanaeli adamfunsa kuti kodi mwandidziwa bwanji? Yesu adati muja
unakala patsinde pankuyu paja Filipo asadakuitani ine ndidakuona. Natene adati, aphunzitsi ndinudi mwana wa Mulungu, ndinu mfumu ya Israeli. Yesu adamuyankha kuti, kodi wakhulupirira chifukwa ndakuwuza kuti ndinakuona patsinde pankuyu paja? Uzaona zoposa pamenepa. Adatinso, ndithu ndikunenetsa kuti muzaona kumwamba kutatsakuka, angelo a Mulungu akukwera ndi kutsika pa Mwana wa Munthu. Mthenga wa Ambuye. Panonso titamva mawu oyamba komanso uthenga wabwino, titengepo maphunziro. Ndipo lero ndi pa 5 January limene lili lachinayi, ndipo naponso ndikutengapo maphunziro awiri pa malemba amene awerengedwa. Ndipo phunziro loyamba limene ndikulitengapo lero ndi ili: Even if I kill my brother, their gifts can never come to me. Tame your jealous. Even if I kill a brother, their gifts can never come to me. Tame your jealous. Ndikamva mawu oyamba ndi phunziro limene ndikulitengapo Yohane kalata imene akulemba, kalata yoyamba ya Yohane chapter 3 verses 11 to 21 akutipasa chitsanzo cha Cain ndi Abel. Ndipo akuti tisakale ngati Kaini amene anali wake woyipa uja ndipo adapha m'bale wake. Chompera chinali chani? Chifukwa zochita zake zinali zoyipa, koma za m'bale wake zinali zolungama. Even if I kill a brother, their gifts can never come to me. Tame your jealous. Olo nditamupa m'bale wanga chifukwa cha mphatso zimene zili mwa iye, mphatso zonse zimabwera kwa ine. Choncho ndizindikire ndi kuchepesa kaduka. Cain atapha m'bale wake Abel anapindula chani? Certainly anayamba kuzunzika, nkukhala ndi mantha, nkuyambanso kuopa. Zampindulira chani? Koma m'bale wake wapita. Munthu amene amadyesa ng'ombe nikupanga ndiye sapoti uyu anali mulimi, uyu anali woweta. Ndiye kuti uyu mulimi akafuna ng'ombe akanapita kwa m'bale wakeyo nkupeza mosavuta. Pano m'bale wake ompa. Basi ndiye kuti zimene akanapindula kwa uyu sapindula nazo. Even if I kill a brother, their gifts can never come to me. Tame your jealousy. Yo mwana wa skulu ikuyamba, ndipo ena afika kale kugwira mabuku makope a mwana mzako nkuwanyika mazi chifukwa temu yatha anakupambana anakoza kuposa iweyo. Olo atanyikidwa mazi ngatali wokoza akonza. Ndipo sikuti nzeru zimene zili mwa iye pano zilo mwa iweyo mwa ineyo chifukwa ndapanga chipongwe chotero. Even if I kill a brother, their gifts can never come to me. Tame your jealous. Muntu wagula gali moto pamuzi wa kwatu ndikuyika misomari, ndikuyika zina, wina wagula ng'ombe ndikungoipa mwina gali moto iyi ndimene ikanatandiza m'bale wanga kadwala usiku kukamutengera kuchipatala. Pano ndikuononga ndine chifukwa chakaduka. Ndikuchimwira ena koma osapindula koma kubweresaso chipinjo pa ine ndekha ine ndemwe. Phunziro lachiwiri limene ndikulitengapo lero ndi ili: For the stubborn to believe, just bring them near Christ. He already knows what to do. Kwa amene ali amakani kwambiri kuti akhulupirire, ingo abweretsani chifupi ndi Ambuye Yesu, adziwa chochita nawo. Ndikamva uthenga wabwino leroli ndi phunziro limene ndikulitengapo. Mmawa mwake Yesu adaganiza zopita ku Galileya. Adapeza Filipo namuwuza kuti unditsate. Filipo anali wakumudzi wa ku Betisaida, kwawonso kwa
Andrea ndi Petro. Ndipo Filipo pano wampeza Natanaeli akumuza kuti tampeza mpulumutsi wolonjezedwa uja. Natanaeli akuchita makani, inu tandiuzeni, kodi ku Nazareti kungachokere kanthu kabwino? Taonani akukamba zimenezo asanakumane ndi Ambuye Yesu. Akumana akuti ndakuonani pa mtsinde paja pa nkhuyu. Makana amutera mawu akunena ndinudi mwana wa Mulungu, ndinu mfumu ya Israeli. Mawu amene ndimakondogwiritsa ntchito ndakuti pamaso pa Mulungu tilibe spectators. Before Christ, before God, we don't have spectators. Iwe ingomutengani munthuyo apite kumisa. Zinazo ndizaino ambiri atembenuka mitima osati anapita kuti atembenuke mitima, anangopita kukaperekeza azinzawo. Mawu amugwira kupezeka kuti ndiwokhulupirikanso mapemphero kuposa amene anakamufikisako uko. For the stubborn to believe, just bring them near Christ. He already knows what to do with them. Ndi ana anu ingwape pitisa kwa iyeyo ndi mapemphero choncho. Muona kuti munthu amene amachita makani, pano ndi wansembe, pano ndi sistere, pano ndi brother, pano ndi agulupa. For the stubborn to believe, just bring them near Christ. He already knows what to do with them. May God give you the grace. May He give me the grace again to live today better than I lived yesterday. Amen.